Ja, sag mal, die spawnen dauernd noch. Au, bleed geworden. Alter, der is fort. Der Große noch. Ja, gut. Pass auf, jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Die Richtung, hä? Kann das sein? Da muss ich nicht. Oder doch? Scheiße. Von wo bin ich gekommen, Mann? Da nicht, oder? Von da hinten? Ich hab keinen Plan mehr. War das so weit? Ja gut. Nein, darf ich. So, wen haben wir noch? Sie da. So, der is fort. Die zwei noch. Ja, da kommt noch ein Kandidat. Geh her da. Kriegt auch nicht gewischt. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Aber was sagt er denn jetzt? Da hinten. Eine Katastrophe. Davor bin ich nicht so weit gelaufen. Oh Gott, da kommen sie wieder. Die Heuschrecken. Die lästigen. Und da rum noch. Ja, die Große wieder, oder? Scheiße. So, wie schaut's denn aus? Ah, die andere liegt schon, die blöde Kuh. Geh mal weg da. Bist du tot? Jetzt schon, gell? Wieder mit Zeit. Ich muss. Wo muss ich hin? Da außi. Ein ewig langer Rückweg. Aber da sind wir wieder. Team zusammenstellen, warte mal. Kann ich schnell mal austauschen, oder? Wen tun wir weg? Reacher. Wird die besser? Pass auf, dafür nimm ich an Andrew mit. Weg das. Pass auf, jetzt fliegen wir dann wieder zurück, oder? Tät ich sagen. Ich mein, mehr haben wir nicht. Back on the road to Noctis. Hush up. As we close in on the city, I'll have to dodge a shit ton of potholes made by the fuckload of traffic. So I'm gonna need absolute concentration. When we get there, we should go say hello to Dandolo. He hates it when I don't stop by to peck him on the cheek. I still like this city. It was the first human place where my brothers could roam free. I didn't see many of you there, though. So many memories over there. So many bad ones. The nostalgia of spending hundreds of hours in the unloading area, filling and emptying Marcelo's sand sails. Is nostalgia the right word? Because past aside, it feels like home now. Ja gut, zurück in Noctis. Jetzt sagt er noch 1 Tag und 9 Stunden. Oh Gott, dauert noch so lang. Scott Seeker. Is der wieder da? Nee, oder? Der is doch verschwunden. Ja, der is einfach davon. Hat er was hinterlassen? Nee, oder? Ja, gut. Dann mache ma halt das blöde Upgrade. Der Spion in Noctis, den hab ich ja noch net. Töte eine Panzerkröte, aber wo? Pass auf, geh ma da uff. Oder ich schau mal oben zu die Spione. Wo war denn das? Da drüben. Dieser lästige Spion, den find ich net. Der muss aber irgendwo da unten sein, oder? Hätt ich gemeint. Was treibt denn ihr da? Ein Bettler? Please, please, some serum to spare? Der möcht Geld haben. Where are you from? Well, from Abundance, like you, of course. Best corporation of them all. Doesn't sound like you are. Maybe you're right. Probably you're right. Fine. Sure. I'm from the Junction Complex in Alliance. So why'd you lie? People like to help those like themselves. Renegades. Runaways. They all may become something else in life. But you always care about where you came from, even if they don't care about you anymore. Ja gut, kein Spion. Grad ein Bettler, der mir anliegt. So, wie schaut denn das aus? Wo ist der Bettler? Na, der Spion, mein ich. Ich brauch den Spion. Ich glaub, einen hab ich schon aus dem Verkehr gezogen, gell? Da liegt er. Nein, der ist weg. Das war auch nix. Scheiße. Der idiotische Spion. Welcome, welcome. What's your pleasure? Ware, nein. So, wie schaut denn aus? Habt ihr was gesehen? Ja, scheiße. Der ein Spion? Nein. Ja, da ist kein Spion weit und breit. Was haben wir denn da? Can't go through here. Das kann ich freischalten. Was, hab ich zu viel Gewicht? Ja gut. Wie immer halt. Seh da? Auch nix. Nach Plünderern fragen. You're a robber, right? Don't like that word. Don't consider myself that. I recover things people leave behind in the... When you say people who left stuff in the desert? Sure. Yeah, I even found an old... I see. Ja, ich glaub, das hab ich schon mal gehört. Scheiß drauf. Ja, da drumm is die Loater. Wie kumm ich da umme? Kumm ich eigentlich da hinten schon hin? Da is aa was, oder? Oder kumm ich da net hinten? Nein, da kumm ich net hinten schon hin. Na, da kummst net hinten. Scheiß drauf. Jetzt werd ich erst mal da reinschauen. Zu den Technomancern. Super, wie schaut denn aus? Scheiße, die sind ja gar net da. Ja, so, ich kumm ja gar net vorwärts. Was sagt denn ihr da? Good morning, Zachariah. Our brothers are still at their stakeout, but if you need any help, just let me know. Hilfe, ja gut. Geht nix. Jetzt muss ich das nochmal probieren mit dem Upgrade. Da sagt er Upgrade. Aber wie? Ja, wo is das Ding? Ja, ich hab nix, Mann. Ja, pass auf, geh mir raus. Da drin hab ich ihn allerdings schon, gell? Pass auf. Wo is er denn? Die Aufgabengegenstände. Ja, da is er. Aber wie kann ich den upgraden? Kann er mir das verraten? Ja, da geht nix. Zefix. Jetzt könnt im Grunde, ja. Scheiße, ich hab keine Aufgaben mehr. Im Grunde könnt ich grad da übernachten, oder? Pass auf, was haben wir denn jetzt? Nacht haben wir? Kann nicht sein. Jetzt haben wir grad noch 7 Stunden. Moment. Nochmal schlafen. 11 Stunden. Eine Stunde? Nimmer 11. Der schlaft im Sitzen, gell? Ganz normal. Ein Technomancer tut das. Nachfragen. Und wo is der? War der omat? Kann das sein? Ja, pass auf, schauen wir mal auf. Oh, der is da draußen. Ja, dieser Blödmann. Na, was sagt er denn? Da hinten. Aha, ja gut, gehen wir raus. Ja, ich seh schon, heut komm ich überhaupt nicht vorwärts. Total neben der Spur. Zu viel Gewicht. Ich glaub, ich muss wieder was verkaufen. Na, warte mal. Ich glaab, der war ummert. Do muss ich do außen rundum. Mein Gott, die Korten. Is er do hinten? Pass uff, der müsst do irgendwo sei, oder? Wo? Do drin? Do wohnt er? Tatsächlich. In der Räuberhöhle? Um Gottes Willen. Looks like Patience is gone. Judging by the mess, I doubt he left willingly. Bet you all the serum in the world the fucking ASC's behind all this. They need to be stopped before they overrun Noctis. And I need to find Patience. Fuck, and the tablet. Jetzt hat er sich entführen lassen. Ja, das is en Depp. Pass uff, erstmal plündern. Geh zurück zu den Technomancern. Sind die wieder da? Wobei, brauch ich gar net. Gesundheit, aber den Rest konnt er eigentlich schenken.